encima vemos nuestro omóplato, sí, perdón, aplicar. Bajamos, tomamos en cuenta nuestra columna vertebral y en la parte media vamos a tener el iliar y el parailiar siempre al lado del omóplato por debajo. Porque si vamos a auscultar por encima del omóplato, no vamos a escuchar nada. Bajamos y tenemos nuestro basal central que está al lado de nuestra columna vertebral. Tenemos el paracentral basal que va a estar a los costados de nuestro basal central. Tenemos el lateral que va a estar por debajo del omóplato y después tenemos el externo que va a ser entre la línea axilar posterior y media, tanto del lado derecho como izquierdo. Y esos son nuestros 14 focos de auscultación pulmonar. Para la parte clínica vamos a utilizar solamente 4 por cada lado. Apical, de la apical voy a descender a mi iliar o el parailiar. Voy a descender siempre lo comparado. Izquierdo, derecho. Derecho, izquierdo. Izquierdo, derecho, derecho, izquierdo. Siempre comparo y del último que comparo desciende en el mismo lugar para auscultar y después comparo con el lado contralateral.